Frakklandsforseti hefur boðað til þingkosninga eftir að flokkurinn beið afhroð í kosningum til Evrópuþingsins í gær. Þjóðernissinnaðir hægri flokkar styrktu þar stöðu sína. Bændur segja kuldatíð liðinnar viku hafi verið mikið áfall sem snert hafi alla stéttina. Ekki verða hægt að meta tjón að fullu fyrr en í fyrsta lagi í haust. Óvíst er hvað gert verður til að gera Grindavíkurveg ökufæran á ný. Það er eitt stórt spurningamerki, segir sérfræðingur hjá Vegagerðinni, en hugmyndir eru að færa hann til norðvesturs. Fatagámar á höfuðborgarsvæðinu verða tvöfalt fleiri en Sorpa hefur tekið við rekstri þeirra. 3000 tonn af textíl falla til hér árlega, en aðeins 150 eru endurnýtt. Margra vikna verkfalli í Færeyjum er lokið og hillur matvöruverslana eru óðum að fyllast á ný. Samið var 13% launahækkun í gær. Komið sæl. Flokkar lengst til hægri í stjórnmálum auka áhrif sín á Evrópuþinginu. Sérfræðingur segir það hafa áhrif á vald þeirra hvað þeir séu sundraðir. Blásið var til þingkosninga í Frakklandi eftir að niðurstöðunar urðu ljósar. Flokkar á og við miðjuna og pólitíska rófinu héldu meiri hluta í kosningum til Evrópuþingsins helgina. Þeir fengu 400 sæti af 720. Tveir flokkahópar lengst til hægri bættu við sig þingsætum og hafa fjórðung þeirra. But of course what they can do is you know to set a different tone to change the narrative and to slowly kind of normalize their far right thinking and their far right stances. Þá bendir hún á að flokkarnir lengst til hægri séu sem stendur sundraðir á Evrópuþinginu. There's multiple reasons, but I think the most important one is the Ukraine-Russia divide. We know that the ECR part, the parties that are in the ECR, are all very supportive of Ukraine, and the ones in the ID are very Russia-friendly, and that is a strong dividing line. Í Frakklandi hlaut flokkur Marie Le Pen, franska þjóðfylkingin, flest atkvæði yfir 30%. Forsetinn boðaði til þingkosninga eftir að ljóst varð að flokkur hans hlaut aðeins tæp 15% í Evrópuþingskosningunum. La France a besoin d'une majorité claire pour agir dans la sérénité et la concorde. Être français est toujours se hisser à la hauteur des temps quand il l'exige. Connaître le prix du vote et le goût de la liberté. Fyrir umferð kosninganna verður 30. júní. C'est un petit peu anxiogène. C'est-à-dire que vu la montée du fascisme un peu dans tous les pays d'Europe, moi ça ne me va pas. Parce que ça fera peut-être si le RN passe ça fera peut-être un peu de changement. Finalement on a peut-être besoin d'un peu de changement mais et encore j'y crois pas beaucoup. Í Þýskalandi var það stjórnarandstöðuflokkurinn kristilegir demókratar sem fékk flest atkvæði. Flokkur kanslarans fékk tæp 14%. Hann hefur tilkynnt að ekki verði blásið til þingkosninga. Þær niðurstöður sem vöktu mesta athygli voru líklega þær að hinn 24 ára gamla YouTube-stjarna Feiti Jaspeina Jótu frá Kýpur lenti í þriðja sæti þar í landi með 16-18% atkvæða. Hann ætlar að sitja á Evrópuþinginu sem óháður fulltrúi. Björn Malmquist í Brussilja, nú hefur Ursula von der Leyen forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins lýst yfir vilja til að gegna því embætti áfram. En þessi niðurstaða, Björn, eykur hún líkur þar á svo verði? Já, hún gerir það svo sannarlega. Von der Leyen kemur úr hópinum EPP sem stærsti flokkahópurinn á Evrópuþinginu varðað fyrir kosningarnar og erðað áfram og bætir við sig fylgi. Hennar flokkur í Þýskalandi vann líka glæstan sigur 30% í þessum kosningum í gær. Þannig að líkurnar á því að von der Leyen haldi áfram hér í Brussel verða teljast talsvert miklar. Hún var líka fljótað bjóða til samstarfs núverandi meirihluta flokkahópa á Evrópuþinginu eftir að niðurstöðurnar fóru að liggja fyrir í gærkvöldi. As of tomorrow, we will be reaching out to the big political families that have formed the platform. This is SND and Renew. We have worked well together over the last 5 years, and therefore, we are now building on a constructive and proven relationship. En Björn, hvað tekur næst við?
Já, núna eru flokkahópanir að makka sig saman eins og við heyrðum fondilaginn tala í gærkvöldi þar sem að gerist næst hér í Brussel er að það verður óformlegur leiðtogafundur á mánudaginn þar að segja 17. júní þar sem að leiðtogar aðildarríkjanna koma saman og tala niðurstöður kosninganna. Síðan verður formlegur leiðtogafundur hér í lok júní. Evrópuþingið kemur svo saman nýskipað Evrópuþing kemur svo saman 19. júlí ef ég man rétt. Og þá verður væntanlega greitt atkvæði von der Leyen sem að verður að teljast mjög líklegur frambjóðandi leiðtogaráðsins. Það eru hins vegar kvíslingar hér í Brussel að þessir leiðtogafundir sú dagskrá gæti mögulega raskast út af þessist ákvörðun Macron í Frakklandi í gær. Einmitt það Björn, sú ákvörðun Macrons í gærkvöld að rjúfa þing og boða til kosninga kom mörgum í opna skjöldu. Já, hann væntanlega að taka mikla áhættu eða hvað? Hann vissulega að taka áhættu með þessari ákvörðun. Það er kannski spilar inn í þetta að Macron lítur mögulega á það að franski kjósendur þeir horfi öðruvísi á Evrópuþingskostingar að senda þingmenn til Brussel og Strasbourgar heldur en að kjósa þingmenn á franska þingið. Þannig séðu þeir kannski ekki alveg eins líklegir til þess að veita þjóðfylkingu Marine Le Pen eins gott brautargengi eins og flokkurinn fékk í kostingunum í gær. Hann er líka mögulega að horfa til þess að stjórnarandstaðan er kannski ekki alveg tilbúin í kosningar og mögulega hefur hann líka litið þannig á það að staðan myndi kannski bara versna fyrir hans liðsmenn eftir því sem að líður á árið. Þetta er áhætta, þetta á mögulega eftir að springa upp í andlitið á honum. Við sjáum til þegar að kosningarnar verða í að fyrri umferðin 30. júní og síðan seinni umferðin 7. júlí. Við fylgjumst allavega vel með því. Takk fyrir þetta Björn Malmquist í Brussel. Og aftur hingað heim. Bændur á Norðurlandi vinna að því að koma fé aftur út eftir óveður við liðinar vikum. Einn þeirra líkir ástandinu við náttúruhamfarir sem hafa verið mikið áfall fyrir alla stéttina. Sauðkindur eru ekki inni dýr. Þær vilja fá að vera úti. Já. Og þegar er komið nóg grasa bara er það kvöl og pína að þeirra hafa þær inni. Þetta er svona með verri tímasetningu á hreytum sko. Þetta er búin að vera algjöru bara martraða dagar, það var bara að segjast alveg hengja svo er sko. Þó það hafi ekki verið að sjá á veðurfarinu á bænum höfða í Grýtubakkareppi í dag, er óhætt að segja að norðanhretið hafi leikið bændur grátt í liðinni viku. Hýsa þurfti allt fé meðan það versta gekk yfir, en við tekur svo mikil vinna við að para saman og gæta þess að allt sé í lagi. Og við þurfum að fara svona yfir allar kindurnar, tjekka á því hvort það sé í lagi með júráðum. Og það er allt í lagi með þessa. Ásta segir engan vafa leika á því að allir bændur hafi orðið fyrir skaða og tíminn einn geti leitt það í ljós hversu mikill hann sé. Þetta er bara áfall og það er mjög mikilvægt að bændur núna stoppi aðeins við og hlúi að sér. Þetta er náttúrulega íslenski sauðabændur og sennilega sauðþráasta fólk sem þú átt við og menn reyna bara að bjarga sér í lengstu lög. En svo bara ræður enginn við svona hörmungar sko. Þetta er bara náttúruhamfarir sko. Og þrátt fyrir sólskin sveif veturinn enn yfir túnum á bænum Brúnahlíð í Þingeyjarsveit. En þar á bæ reiknar bóndinn með að aðeins 15-20% séu komin upp úr túnunum. Það í sjálfu sér allt í lagi ef maður bara kemur þeim á þessa staði sem eru konar upp úr. Það svo sem ágætt veður núna og það þola alveg ágætlega að vera úti eða það ekki úrkoma. Trausti Hjálmarsson formaði bændasamtakana, stjórnvöld skipuðu sérstakar aðgerðahópa í síðustu viku vegna þessara erfiðleika. Hvernig miðar þeirri vinna? Og mínar, það sem ég hef frétti síðast af því er bara að það var fundur í dag og þar er verið að fara yfir það, næstu verkefni og það liggur náttúrulega fyrir að það þarf að ná utan tjónið hvað hefur gerst og þannig að það sé hægt að fara átt að sjá umfangi tjónsins. Það er náttúrulega gríðarlega mikið eins og þetta lítur út núna en það er afar lítið hægt að segja fyrir en að það búið að safna saman öllum upplýsingum og gögnum. Þannig þið sjáuðu ekki alveg strax kannski hvar eru brýnustu verkefnin sem að þarf að leysa úr sem fyrst? Nei, það er ekki hægt að segja við sem búin að ná algjörlega utan það eða hópin er búin að ná algjörlega utan það. Mm-hmm. Hins vegar vitum við að það liggur á að taka ákvarðanir og fara í aðgerðir og verkefni þannig að fólk sjái fram úr þessu. Heyskap og jarðvinnslu og bara það sé til fræ og áburður og annað til þess að bregðast við. Mm-hmm. En hvernig skynjar þú ástandið svona hjá þeim bændum sem hafa kannski lent verst í þessu veðri?
Sko, ég ætla bara að byrja að segja að bændur hafa náttúrulega staðið sig alveg einstaklega vel í krefjandi og erfiðum aðstæðum mm-hmm. og eru seint þreyttir til vandræða og seinir að biðja um aðstoð mm-hmm. en það vegna þess að þeir eru þrautseigir og ég finn það að það fullur hugur í fólki að halda áfram. Mm-hmm. Hins vegar skiptir bara máli að hver og einn bóndi upplifi það að maðurinn ekki eiland og engin bóndi heldur mm-hmm. og við ætlum að standa þétt með bændum bæði bændasamtökin og stjórnvöld og hjálpast að við að leysa þetta. En finnst þér sem formanni bændasamtakanna skynjast þú að þið séð að fá þennan stuðning frá stjórnvöldum? Ég hef ekki skynjað neitt annað en að stjórnvöld ætli að standa þétt við bakið á sínum matvæla framleiðendum sem eru íslenski bændur og styðja þá og hjálpa þeim út úr þessu þannig að við sjáum áfram blómlega landbúnað allt land. Trausti Hjálmarsson, takk kærlega fyrir að koma hérna og útskýrsta fyrir okkur. Takk fyrir. Einn er látinn eftir slys á þjóðvegi 1 við Hraunsnef norðan við Bifröst í Borgarfirði í gærkvöld þegar jeppi og fólksbíll skullu saman. Ökumaður fólksbílsins lést og ökumaður og farþegi í jeppanum voru fluttir með þyrlu á slysadeild Landspítalans í Fossvogi. Tildrögin eru til rannsóknar hjá lögreglu og rannsóknarnefnd samgönguslysa. 11 hafa látist í umferðinni þar sem af er þessu ári. Lagfæringar á vegum til Grindavíkur og í Svartsengi eru í fullum gangi nema á Grindavíkurvegi. Ekki hefur verið ákveði hvað gert verður við hann, en vonir standa til að hægt verði að opna akstursleið að Bláalóninu á morgun. Afar gott skyggni var í dag. Þarna Grindavíkurvegur með fjallið Þorbjörn á hægri hönd og Hraun hylur veginn að hluta. Hraun hefur breytt úr sér nærri því svo langt sem augað eigir. Gígurinn virðist lítill úr fjarska. Gasmengun barst til suðausturs í dag. Mengunin sést best þar sem mesta hraunið hefur runnið. Þarna blasir sílingarfell við, mest hraunrennsli hefur verið norður fyrir það og til norðvesturs þar sem það lagðist yfir Grindavíkurveg á laugardagsmorgun. Hraunið 6-8 metra þykkt þar sem það rann yfir veginn. Í fyrirskiptin þegar það rann þarna yfir var það ekki eins hátt eða 4 metrar. Í tvígang hefur verið lagður bráðabirðavegur þarna yfir og líka í tvígang sunnar nær Grindavík. Hvernig útlitið núna með Grindavíkuveg? Já, útlitið svo sem eiginlega bara eitt stórt spurningamerki í raun, en hugmyndir svo sem mögulega færslu hliðra veginum eitthvað til og mögulega þá til vesturs, en þetta svo sem eitthvað bara sem svo sem bara á umræðust í. Er það gerlegt að vera að gera þetta aftur? Eflaust gerlegt á þá væntanlega lengri tíma en það náttúrulega spurning bara atburðurinn svo sem ennþá í gangi og þetta svolítið óljóst bara. Suðurstrandarvegur er eini vegurinn sem sloppið hefur við Hraun. Margar sprungur hafa komið í veginn. Mestar skemmdir urðu skammt frá hjúkurunarheimilinu Víðihlíð. Það sést vel á gömlu innsiglingavörðunni við hóp sem klofin í herðar niður. Það var mjög flókið verkefni í kringum lagnir og annað sem að hér liggja bæði vatnslagnir heitt og kalt og ljósleðari og rafmagn. Nú líka hægt að komast inn í bæinn að vestanverðu Nesveg. Ófært hefðbundinni umferð í Svartsengi, en það stendur til bóta því verið að keyra efnið yfir Hraun sem randar yfir fyrir rúmri viku. Já, þá hægt að komast verður hægt að komast selna frá við morgundeginum Nesveg og gamla norðurljósa Bláalónsveginn okkar. Þrír skipir eru á togaranum Polar Nanok hafa stöðu sakbornings vegna grunsum kynferðisbrot. Þeir eru að öllum líkindum farnir af landi brott með skipinum, þetta staðfesti Grímur Grímsson yfir lögregluþjónn. Hann segir að ekki hafi verið farið fram á að farbann yfir mönnunum sem eru erlendir ríkisborgarar. Einn mannanna var handtekinn borð í skipinu snemma á laugardagsmorgun, en síðar sama dag voru 2 aðrir skipir handteknir og yfirheyrðir vegna málsins. Góður undirbúningur fyrir fjölþátta ógnir minkar líkur á átökum, segir aðstofa framkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins. Hann staddur hér á landi til að ræða loftslagsmál við fulltrúa NATO-ríkja. David van Veel hefur verið aðstofa framkvæmdastjóri NATO frá árinu 2020. Hann sagði að viðfangsefni eru netvarnir, fjölþátta ógnir og loftslagsmál. Hann hér á landi til að ræða loftslagsmál við loftslagserindreka NATO-ríkjana. Hann segir loftslagsbreytingar hafa áhrif á öryggi og geta leitt til átaka. En herinn vissulega ekki alltaf loftslagsvætt sjálfur. Of course, our defense equipment uses fossil fuels. Then again, we see now in Ukraine how crucial it is to have defense to be able to defend ourselves because without security, that would also be detrimental for the climate. Fjölþóttaógnir, sem eru aðrar ógnir en hernaðarlegar,
hafa orðið sífellt margbrotnari. Rússar hafa til dæmis beitt flóttamönnum, falsfréttum og skemmdum og innviðum. Van Vil segir alla verða að leggjast á eitt við að sporna gegn þeim. We can all be targeted. So we from a NATO can draw the attention to what could be done by a country like Russia in the hybrid domain, but then to solve it, it really requires the whole of government and the private sector and the public to come together and to take this very very seriously. Netárásir eru einnig sífellt stærri ógn og Rússar hafa beitt þeim mikið í stríðinu í Úkraínu. As they're bombing power generators etc. at the same time they're cyber attacking this infrastructure as well. And there's been spillover into allied territory of these attacks. So it is ongoing. There is no peace in cyberspace. We're in a permanently contested space and we need to relate to that. Van Vel segir að stríðið í Úkraínu kenni okkur að allt sé undir í átökum, samskipti, orka, fjölmiðlar og allt annað. So we now have the opportunity to learn from that and prepare our own societies, make them more resilient and more prepared. And if we're prepared, then we actually lower the chances of conflict. Sorpa ætlar að snarfjölga fatagámum sem taka við hverskins textíl og stemtir á að auka endurnýtingu fatnaðar. Það sem ekki nýtist verður flutt úr landi og brennt til orkuframleiðslu og ekkert verður urðað. Sorpa tóku mánaðamótin fyrir hönd sveitarfélagan og höfuðborgarsvæðinu við textílsöfnun sem áður var í höndum Rauðakrossins. Annars vegar það vegna hringrásarlaganna sem tóku gildi á síðasta ári og kveða á að textíl skuli safna í nærumhverfi íbúa og hins vegar það takmörkuð afkastageta Rauðakrossins til söfnunar. Móttökugámum verður fjölgað. Já, gámar eru að fara núna úr 40 í svona cirka 80 til 90 þannig að það verða gámar á svo til öllum grendarstöðum á höfuðborgarsvæðinu. Hvað með tæmingu þeirra? Því nú það verið vandamál yfir fulli gámar og sóðaskapur sem því fylgir? Já, það hefur verið svona umkvörtunarefni í þessu. Það hvað þeir eru ekki tæmdir nógu ört og þetta eru þetta verkefni sem hefur stækkað rosalega mikið. Magna textil hefur aukist gríðarlega á undanfundum árum. Lausnin sem við sjáum á þessu að setja svona skynjara í þá eins og eru í hinum grendargámunum. Svona bara í rauninni nokkurs konar dýftarmælar. Þannig að við fáum meldingu það þegar þeir eru að fyllast og getum skipulagt tæminguna á þeim út frá því. Eins og fram hefur komið hafa starðar textílfjöll myndast í löndum eins og Chile. Gunnar Dofri segir höfuðmarkmið Sorpu að koma textílnum í endurnotkun þannig að þeir einhver sé til að mynda hættur og nota peysuna sína geti einhver annar nýtt hana áfram. Slík endurnýting hefur aðeins fyrir á bilinu 3-5% hér á landi og segir hann Rauðakrossinn hafa reynt hvað hann getur til að hækka hlutfallið. En þegar 3000 tonn koma á hverju ári þá seljast ekki nema svona kannski 150 tonn og markmið er að koma þessu að hækka þessa tölu. Þetta á reyna með samstarfi við þá sem í slíkum rekstri og tækifærin séu til staðar auk þess sem Rauðakrossinu verður séð fyrir fatnaði til endursölu ef vantar. Það sem verður ekki flokkað hér verður sent úr landi til frekari flokkunar og endurnýtingar. Það sem ekki hægt að endurvinna, það viljum við þá að sé endurnýtt sem að væri þá nýtt til orkuframleiðslu með brennslu. Þannig að það er ekki urðað neitt. Það verður krafa frá okkur að það verði ekki urðað. Skúli Óskarsson, kraftlyftingamaður, lést á Landspítalanum í gær 75 ára að aldri. Skúli var brautryðjandi á sviði kraftlyftinga á Íslandi og varð fyrstur íslenskra íþróttamanna til að setja heimsmet þegar hann setti met í réttstöðu lyfti árið 1980. Hann setti Íslandsmetið. Fyrsta Íslandsmetið og það var Skúli Óskarsson. Skúli byrjaði að æfa lyftingar seint á 7. áratugnum og keppti í fyrsta mótinu 1970. Næstu árin setti hann hvert Íslandsmetið á fætur öðru og keppti á alþjóðlegum lyftingamótum þar sem hann vann til verðlauna. Skúli var kjörinn íþróttamaður ársins 1978 og aftur eftir heimsmetið 1980. Hann var útnefndur í heiðurshöll ISI árið 2017. Skúli lætur eftir sig eiginkonu, dóttur, tvær sjúkdætur og 8 barnabörn. En meira verður fjallað Skúla í íþróttum hér rétt á eftir. Lífið óðum að komast í hefðbundnar skorður í Færeyjum eftir 4 vikna verkall. Unnið var á næturvakt í nótt við að keyra matvörur í verslanir. Hvað tjöndu við djöðla? Frúkt. Agúrsk. Síðustu vikur hafa hillur matvöruverslana í Færeyjum verið tómar. Vörur voru keyrðar út í nótt og lífið að komast í sitt vanalega horf eftir verkfall sem hafði staðið síðan 11. maí. Við tæmdi 11 trailari, þannig 400 plattar í nótt og þið eru svo allt færið út í handlanar í dag.
Fulltrúar atvinnurekenda og fjögurra stærstu verkalýsfélaga í Færeyjum undirrituðu kjarasamninga í gærkvöld. Samkomulag náðist 13% launahækkun á næstu tveimur árum. Ekki koma på hillarna, forskjellig jógurt, svo smör. Þrátt fyrir að vörur séu byrjaðar að berast, þá á eftir að taka tíma að fylla á allt. Endan að vikna tökum við allir nokkuð svona mat. Og hvað ætlið þið að bjóða upp á Kastljósi kvöldsins, Guðrún Sóley? Við ætlum að fjalla velsæld og hamingju í þættinum í kvöld. En nýleg könnun landlæknis embættisins á líðan fullorðinna hér á landi leiddi svolítið dapran raunveruleiki ljós. Við erum meira einmana en við vorum, við erum óhamingjusamari og búum við meiri streitu og svefnleysi. Og það Dóra Guðrún Guðmundsdóttir hjá landlæknis embættinu sem ætlar að ræða þau mál við mig. Sem kynnust við systkinu fyrir vestan sem létu draum pappa síns rætast eftir hann veiktist og komast í sína hinstu vinnuferð á Hlöðuvík á Hornströndum. Alls konar hamingja í þættinum hjá okkur í kvöld. Heldur betur, takk fyrir þetta Guðrún Sóley. Og við ætlum að líta til veðurs. Það ekki búist við miklum breytingum í veðri á morgun en vindur verður aðeins suðlægur og þá hlýnar á norður og austurlandi. Hiti verður víðast hvar á bylnu 10 til 18 stig. Annað kvöld nálgast lægði landið úr suðvestri og þá gengur í suðaustan 8 til 13 metra suðvestan til og þykknar upp. En Hrafn Guðmundsson fer nánar yfir horfur næstu dagarlokkum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði fótbolta sækir hollendinga heim í vináttulandsleik í kvöld. Leikurinn stendur nú yfir. Það var spenna í úrslitum 100 metra hlaups kvenna á Evrópumótinu í frjálsíþróttum í gærkvöld. Og Óskar Hrafn Þorvaldsson hefur verið ráðinn til starfa hjá KR sem ráðgjafi. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Frakklandsforseti hefur boðað til þingkosninga eftir að flokkur hans beið afhroð í kosningum til Evrópuþingsins í gær. Þjóðernissinnaðir hægri flokkar styrktu þar stöðu sína. Bændur segja kulda til liðinnar viku hafa verið mikið áfall sem snert hafi alla stéttina. Ekki verði hægt að meta tjón að fullu fyrir en í fyrsta lagi í haust. Óvíst er hvað gert verður til að gera Grindavíkur veg ökufæran á ný. Það er eitt stórt spurningamerki, segir sérfræðingur á vegagerðinni, en hugmyndir eru að færa hann til norðvesturs. Fatagámar á höfuðborgarsvæðinu verða tvöfalt fleiri en Sorpa hefur tekið við rekstri þeirra. 3000 tonn af textíl falla til hér árlega en aðeins 150 eru endurnýtt. Margra vikna verkvalli í Færeyjum lokið og hillur matvöruverslana eru óðum að fyllast á ný. Sami var 13% launahækkun í gær. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is en næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verði sæl að sinni.